Ah, questa è la casa che posso lavorare. Però bella, no? Senti, ma è una cosa solida. Vedi, dentro la borsa tieni le mani bagnate. Te ne dice? Adesso Vedi, in mezzo, in che sacco. Vabbè, allora io me ne vado. Ciao. Arrivederci. Oh, bravo. Sono io. Oggi. Ma non è che per provare ci sei questo voglio non faticare. Cosa che ne so? È pure un bar, voglio non faticare. Ma già fa sto bar lì? Ma perché scusa? Scende la somma. Io mi pulito la vita si mi qua e si mi destinata a vivere qua. Ha ragione. È pure un bar. Però quando volendo una cosa sola sto a fare. Ma che stai facendo? Sì, vabbè, ma di che si tratta? Vedi che si Una cosa semplice. E dici? Lo furto in casa. La si mi esce. E mi voglio stiamo ancora qua. Ma dove persa capo? Ma così ti buffi soldi? Oh, i soldi, non ne vivi. Ha ragione, ti dico, capisci? La casa è fatta bene. Sasa ci serve uno che porta la macchina da sempre. Come, non sa se? Vabbè, oggi se, se, se da portare, si porta, porta. Sasa, ma lo hai? Ma ne dai a che si canna, pensa capo, Sasa! Pensa con me! Oh, Carmelo! Fermati! Lascia stare. Non mi libero di fare quello che volessi. Ci sto. Io non me la sento. Tranquillo, dai. Però mi raccomando, tieni la bocca chiusa. Dove scappare non esce. Stasera ci siamo a breve posto, ci andiamo? Andiamoci. Ci andiamo? Chiama Andrea. Va giù. Quella là è la casa. eh. Parlandoci chiaro, ci servono quattro passamontagna e due o tre torce. Mi cerchi più diretto, la andare alla finestra, stacca l'allarme e mi vanno a pigliare tutte e due. Eh, ma la parte dello stacca. Ha ragione. E con cancello, come fai con cancello? Lui ci sta sicuramente, ma va gitto, non vado a preoccupare. Ci pensi tu così? Lo so. Ma io mo c'è il solo il catino. In mezzo a sta terra, che faccio? Ma non c'è niente! Oh, non Luca! Sasa. Non è che ti stanno notando, cioè può concedere un minuto. E poi la stessa parte! È la stessa parte! Sto blocco da macchina. Ma posso appicciare una torcia? Mette stanzi in culo. Appicciate sta luce! Ma giù, come appicciare la luce in da macchina, sei tu scemo. Ma come in sta casa chi ci sta? La vecchiarella. E beh, la vecchiarella. E mi passa la montagna, la pistola. Da si mi attacca a mano e ci mette gol. Carmine, forse nella vita vecchia non si tocca. Ma voglio ripetere più sta cosa. Non la tocchiamo sta vecchia. Sembra che sia. Andiamoci, andiamo. C'è una solita storia. Carmine. Una sigaretta, calma tu, via, Carmine. Lo so, tu mi nascondi qualcosa. Non ti nascondo niente, mica. Questo è il problema mio. Ho fatto la finestra. Ti devi fidare di me. Ma in che sì, mica. Non sono sicuro, mica. Non sono proprio niente sicuro. Ma sa da fa. Sa da fare. Ampresso, voglio. State zitta, lascia. Lascia. Dai, vieni! Oh! Vai! Vai! Thank